Il y a le temps. Non. Châtaigne, non, je sais pas. Un kilomètre. Combien de kilomètres? 1 kilomètre. Ouais. Hein? Bien sûr. Le rouge, c'est plus difficile à partir. Attention, tu vas avoir la même chose que moi. On est parti là, on est parti. Et puis, Au scarabée, ah oui, d'accord. Le magasin bio. Oui, oui. Petra d'azonj war ar chadenn denel. Da'm soñj eo ur mennozh mat met Ah ouais. Bez eus enfin evit kenderc'hel gant ar stourm hag evit diskouez ez eus tud enfin muioc'h eget daou-ugent mil tud a-enep. Mais fier gwelloc'h bodañ tout an dud war ar park bras e la lakaat tud unan hag unan neuze? Ar pezh zo ober tro rouedad ar zad zo dedennus ivez evit diskouez tout an natur a vez amañ hag a vez brav kenañ gant livioù disheñvel-tre. Un auto zo digouezhet. Bon, avant l'aéroport, avant l'aéroport, avant l'avion, avant l'avion. Putain, j'ai 25 km à faire, la vache. Putain, les 25 km. C'est tout? Ouais, donc ça passe pas fort là-bas. Hein. Ouais, mais on sera pas sur les mêmes.